Ko e kau tama eni ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ʻi he fie poto, ē, ko e Neau, ko e Pita Pua, ko e, ē? Ka ʻoku ou kiʻi fie talanoa atu au ia ai kia Pita Pua, ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou pehē ai ke u ʻasi mai ʻi he ʻaho ni update atu ʻetau polokalama, pea mo e kiʻi fakalea atu ki he motuʻa ko eni ko Pita Pua. Ē Pita Pua, mālie ʻaupito, ʻaupito hoʻo polokalama ko eni naʻe toki ʻasi mai kimui ni. ʻAsi hake pē, ʻoku ʻikai ke toe heka Pita Pua ia ha toe fakavaʻe. ʻAi naʻe lahi foki e kau, ka ʻoku ou kole atu masi. Ka tautautefito ki he kau lotu, ē? Mou ʻofa mai ā, mou ʻā, pea mou fakatokangaʻi ʻa e natula e tokotaha ko eni. Fuʻu mātuʻaki fakaofo, ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ia ke heka ai. Ko e talanoa pē ki he tukufonua, ko e talanoa pē ki he ʻOtua, talanoa. Hekeheka mai he meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakavaʻe ia ʻona. ʻOsi pē ʻa e tala mai, ko Tonga ni ʻoku ʻi ai e lotu. Ko e kau muli ʻoku taʻelotu. Pita Pua, ko hoʻo talanoa ko ē ki he tukufonua. Ko e ului ʻa Tupou ʻUluaki he ngāue ʻa e kau muli, pea ko e lotu ko eni maʻa Sīsū naʻa mou ō ai mo e tuʻu ki Pangai Lahi. Kau mai eni ʻoku ke toe lava muimuiʻi ha faʻahinga meʻa. Ke ke ʻiloʻi e tō folofola, ʻa e fakamālōʻiaʻi ʻe he tuʻi ʻo e fonua, ʻa e kau pālangi ʻenau ō mai ʻo fakalotuʻi. ʻEtau fanga kui ʻa Tupou ʻUluaki mo Pita V mo hai fua. Ke nau tali e lotu, ko e ʻuhinga ke ta monūʻia ai. He ko e lotu, naʻe haʻu ia mo e kau muli, mo e kau pālangi. Ko e sīpinga lotu ko ē naʻe tau ʻi ai tautolu ia. Naʻe ʻikai ke, ʻoku tau kei meʻavale, ʻa eni ʻoku kei tohi ko ē heʻetau konisitūtone, ʻoku kei haʻa meʻavale ai e kakai ia ko ia. Ko e ʻuhinga ia he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha laumālie ia ʻo e kakai Tonga. Ko e houʻeiki pē ia pea mo e fale ʻo e tuʻi naʻe ʻi ai hano laumālie. Ko tautolu ia naʻe meʻavale ia pea ko tautolu ko e fuʻu meʻa noaʻia pē ia. Ko e ʻalu atu pē ʻo mate houʻeiki ʻo ʻalu ʻo tanu ai mo ha toko fiha. Ē, pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou kole atu. Fakasiʻisiʻi hoʻo talanoa lotu, he ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe ha meʻa ki he lotu. ʻUluaki ʻalu ʻo fakatotolo ki he lotu mo hono loloto pe ke ʻiloʻi. Ko kitautolu ko e ʻauhē, ko e mole mei he ngaahi vaʻavaʻa ʻo e fale ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tau toe ʻalu tautolu mo e moʻoni ka tau ō mo e loi ʻo ngaohi kitautolu ʻo hangē ha kau slave, ē? Hangē ha fanga pōpula. ʻA e toho ko ē maka, ko e maka fakananga pe ko e maka ko ē ʻo e langi naʻe. Naʻe toho ko ē faingataʻa pea pehē atu faingataʻa pea. Laka mai pē tamaangi mo e fuʻu toki ʻai he ʻulu e tama fika ʻuluaki ʻo mavae ua ko e hā. Ko e leleaki e toki, ko hotau ngaohi naʻe pehē. Ē? Ke fakasiʻisiʻi hoʻo talanoa, tufi talanoa, ka ke ʻofa mai ʻo ʻalu ʻo akoako ke ke poto ha meʻa. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou ʻuhinga atu. ʻOua te ke faʻa talanoa noaʻia ʻe Pita Pua kae pehē foki ko e kau tama. ʻOsi, ke heke hake ki hē, heke hake ki hē, heke hake pē ʻo tuʻu fakataha mo e tefitoʻi tui PATOA. ʻOku ke talanoa ki he faitotonu, ko e ʻata ki tuʻa mo e hā fua. ʻOku ke ʻalu hake pē ʻo heka ʻi he hā. ʻI he vaka ko ē ʻoku hā. ʻOku fakaʻamu he PATOA ke fakalele ʻaki e fonua. ʻOku ke tafoki hake ʻo tala tuʻutuʻuni ki ʻolunga ki he tuʻi he ʻoku ke ʻilo. Ko e hā haʻo meʻa ʻoku ke lea ʻaki, ʻoku ke tala tuʻutuʻuni ki he houʻeiki mo e vale ngangau, ko hai koe ke ke haʻo tala tuʻutuʻuni. Tuku ka mautolu ʻoku mau ʻilo e meʻa ʻoku mau lea ʻaki, ke mau lea he ʻe tō e tuʻi ki he faingataʻa, ko e ʻuhinga ko hoʻomou ō pipi mo e ahi mo mou lea taʻeʻilo ko hoʻomou meʻa ʻoku fai. Ē? Sio ki heni ka hanga talanoa atu meʻa ko eni Pita Pua ke ke mahinoʻi. Kapau naʻe ʻi ai haku faʻahinga fatongia, pea ʻoku ou lea atu ia ki he kau poto ko ena ʻi he temokalati Tonga, ʻoku mou nofo muli, pea moutolu. Puleʻanga ʻAositelēlia, Molisoni, ʻoku nofo ʻa Pita Pua hena. Ko e kakai fakatuʻutāmaki eni ʻoku tau palopalema ai he feinga ke fakatemokalati e ngaahi fonua ka tautautefito ki he fanga kiʻi ʻotu motu. Ko e kakai ena ʻoku nau hanga ke fakafeʻatungiaʻi ʻa e fakatupu ʻo e, ʻa e fakaaʻuaʻu ʻo ʻetau hā. Tui fakatemokalati ke fakalele ʻaki ʻo e ngaahi fanga kiʻi fonua ʻi he Pasifiki, ko e ngāue e ngaahi ngutu ko eni, ʻoku nau ō atu ʻo nofo ʻi ʻAositelēlia. ʻOku ou kole atu, immigration ko ena ʻAositelēlia. Ke mou puke ange e kakai ko ia aʻu kia Pita Pua mo e puke fakafoki mai ke nau ō mai ʻo fai ʻenau tauhi ʻeiki mo ʻenau ō mai. Ka ʻoua te nau ō atu ʻo tangutu hena ʻo tala mai, ʻoku ʻikai ke tui ʻOtua ʻAositelēlia ia mo Nuʻusila mo ʻAmelika. ʻOku nau tala mai ko e kau pālangi ʻo, ʻosi pē fakatātā mai ki he fakaleiti naʻa ne hanga ʻo tuli ʻa ʻIsileli folau he meʻa. Naʻe tuʻu atu e fuʻu kakai ʻo kau fakiʻi. Ko e fuʻu fakaleiti naʻa ne feinga ke tāpuni e ngutu ʻo ʻIsileli folau ʻi heʻene totonu heʻene lea ki he kau fakaleiti. Naʻe ʻi ai pē ʻene totonu ʻana moʻoni. Ka ʻoku lea pē ʻa ʻIsileli folau ʻi heʻene moʻoni ʻi he Tohi Tapu mo e folofola. Ka ko e ʻīsiu ko ē mo e polisī ko ē ʻo e ʻakapulu. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke fakalaveaʻi pe lea ki ha kakai. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia kia Pita Pua ʻa e anga nofo ʻa e fonua kotoa pē ʻi māmani. ʻOku kumi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Naʻe uina ʻa ʻIsileli folau maʻu ʻene fuʻu lau miliona. Ko e hā? Ko e tuʻu atu e kakai ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e totonu ʻa ʻIsileli folau ke lea ki heʻene hā? Ki heʻene tui fakalotu. Naʻe ʻikai ke nau fakafepaki, naʻe ʻikai ke nau lolomi. Ngata pē ia he taki ʻo e ʻakapulu ʻAositelēlia. ʻOku nau kei ʻoange pē faingamālie. ʻOku ke tuʻu atu ʻo tala ʻaki e foʻi ʻuhinga ko ia. Ko e fuʻu fonua taʻelotu ʻa ʻAositelēlia. Pea ʻoku fakameʻapangoʻia ia he kakai ʻoku ʻalu ʻo muimui ho tuʻa. Ē? ʻOku ʻalu ʻo muimui ho tuʻa. Ke na hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke ke toe tekehe koe mo ʻEseti Simithi. ʻOku ke tala ko e ʻOtua, ko e Tū, ko e ʻOtua, ʻoku ke tala ko Pouono, ko e ʻOtua, ʻoku ke tala. ʻOku ke ʻalu hake pē ʻo fakafoki hake, ʻoku ke kau koe he kau ʻotua. Pea ʻoku ke tala mai eni, ko e lau ʻoku ke ʻilo kapau ko Tonga ni ʻoku lotu. Ko e ʻū fonua ʻoku taʻelotu. Ka ko e lau ke hifo hoʻo ʻalu ʻo nofo he fonua taʻelotu. Fonua kotoa pē ʻi māmani, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuhinga lelei ke nau fakalele honau ngaahi fonua, ʻo fakatatau mo e anga ʻenau ngāue ʻi he lao. Pea ke tala mai ʻoku sai e kelekele ʻa Tonga ni ʻoku ʻikai ke totongi, kelekele ko ē ʻoku totongi mo e hā fua. Ka ko e hā koā ʻoku ke ʻalu ʻo nofo ai ka ʻikai ke ke haʻu ki he feituʻu ʻoku sai? Hē? Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke ʻiloʻi ʻe Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ko moutolu e kakai fakatuʻutāmakitā. He ko moutolu e kakai fehekeʻaki holo mo homou hā. Mo mou ngutu ʻo fakafeʻatungiaʻi pea ʻoku lava hā ʻo mou tokoniʻi e fakapulipuli e ngaahi drugs mo e hā fua ʻoku ʻalu atu ʻo fafanga ʻaki e ngaahi puleʻanga ko ia mei Tonga ni. ʻUhinga ko e hā, ko homou ngutu hangē ha ngaahi fuʻu ngutu hā, ngaahi fuʻu piva leisi. ʻA ia kapau ʻe ʻalu atu leva ha taki ia ko ē ʻo ʻAositelēlia ʻo tala atu ʻoku loi. Pe ko e hā hoʻo ngaahi fakamatala ko eni. Mahalo hipa hake ho fuʻu loungutu ʻo talanoa ha meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke ke talanoa, pea ko e ʻuhinga ʻa e ngaahi ʻeku tala atu. Naʻe totonu ke mou ō hā. Mou ngāueʻi e fonua ko ena. Pea ka toki mofisi homou ʻofa ʻomi ki heni mālō. Ka mou ō ke mou fakahoungaʻi ʻa hono ʻoatu ʻe ʻAositelēlia mo Nuʻusila, he ko e mālō mo e hū halavao mo e heka he ngaahi ʻofa ko eni naʻe ʻoatu ke mou hū he ngāue mo meʻa mo lalo tēpile takai holo. Ke mou aʻu atu ai hena ʻo hola ai he faki under table ko ena naʻa mou ō ai. ʻO hola ai ke mou ō ʻo nofo he ngaahi fonua, ē? Kae ʻosi ko ia, hanga e ngaahi fonua tali ʻi heʻenau hā. ʻI he moʻui honau konisēnisi ko e ʻuhinga ʻoku ke kau he faʻahinga tangata. ʻOsi pea ke tala mai ʻe koe ko e fonua, ngaahi fonua ko ena ʻoku mou ʻi ai, ko e ngaahi fonua taʻelotu. Ē? Fangavale ngangau. Ke taʻelotu e ngaahi fonua ʻoku nau nofo. Ko e pā eni ʻa e matangi, ʻa e ngaahi matangi mo e meʻa heni. Ko e muʻomuʻa taha mai pē ki heni, ko e LTSA, mei tuʻapuleʻanga. Ko e ngaahi fonua taʻelotu eni ʻoku ke hanga. ʻUluaki pā pē ko e tokoni LTSA, ua mai ki ai, pakihi mai Nuʻusila, pakihi mai ʻAositelēlia, pakihi mai ngaahi fonua. Pea ʻoku ke pehē ko e Tuʻi Tapu ʻoku taʻelotu. ʻEne pōpoaki mai ki he tuʻi, ʻi he meʻa, ʻoku ke pehē ko e Kuini ʻo Pilitānia ʻoku taʻelotu. ʻI heʻenau pōpoaki ʻofa mai, ʻoku ke pehē. Ko e ngaahi ʻofa ko eni foaki he ngaahi fonua taʻelotu. ʻOku ʻikai ke moʻui honau konisēnisi. Ē? ʻAi ʻo fakasiʻisiʻi hoʻo talanoa fakatatau pea mo hoʻo lele takai holo. Siʻi Pita Pua. ʻOku fakaoli ʻaupito ʻemau sio atu. Ē? ʻA e ō kumi moʻui, ʻosi pea ō mai, ē? ʻOku ʻi ai hoʻo kiʻi motuʻa taha ko mo kau frontliner, ē? Makanesi Pale. Nofonofo pē ʻi Tonga ni heni ʻo fai blood check up, komo takai holo he tafaʻaki ʻo Feleti Sevele. Tuʻu atu naʻa ō atu. Pea lohi ʻaki e kakai. Ko e kumi hūfanga he ʻoku taʻepau ʻene moʻui ʻo ʻai. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻe fie ʻalu ʻo tā ha fakaleiti. Pe ʻoku pehē ʻoku lamasi ha fakaleiti. ʻOku taʻepau pē ʻene moʻui ʻana ko ʻene loi. Lahi e loi. Pea ʻoku fokotuʻutuʻu. ʻOsi ko ia pea ʻalu atu ʻo lohi ʻaki. Pea tau sio kapau ko e hā foomu ke hū mai ʻe Nuʻusila ʻa e foomu e tama ko ia, pe naʻe anga fēfē hono fakafonuloiʻi. ʻA ʻenau toutou vale lau mai e finemotuʻa. ʻene ʻosi ʻene tumu he ʻai ʻa ʻene meʻa, nofo pepa ko ē ʻa Makanesipale ko e kumi hūfanga ke maluʻi ʻene moʻui taʻepau. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe kē mo Makanesipale ʻi Tonga ni. Ko e meʻa pē ʻoku hohaʻa e kakai ia ʻa e loi, ʻa ʻene faʻu e loi mo e ʻū talanoa fasituʻu ʻo ʻave ko ia. So ko e kau frontliner ko ē ʻa e tuʻu. ʻOsi ko ia hono tala mai ko e fonua lelei taha eni, pea mo hono ngaahi faʻunga, pea ō kole hūfanga mo malu ki he ngaahi feituʻu ʻoku nau tala ko e feituʻu kovi, feituʻu ʻoku ʻikai ke sai ʻa e temokalati pea ko e hā e tala ʻoku ʻikai ke sai kae ō kumi hūfanga ki ai. Pea hola, pea ō ki ai ʻo kumi e ako mei ai, pea ʻosi pea ʻikai ke fie foki mai kae ō hola ai. He, ʻosi pea ʻasi mai ko e Tolivailea. ʻOmai ho fuʻu pepa. Pea ke fakamatala mai ʻilonga ai e tōnounou homou ngaahi ʻuto mo homou ngaahi ʻatamai ʻo tala ai homou vale kua mo homou vale ngangau. He? ʻOsi ko ia. Mou ō nofo ai. Ke sio mai ke translate atu ʻe he kakai homou fanga kiʻi ngutu mapoʻepoʻe. Ke ʻilo he kau taki e fonua fakatemokalati ʻa e faingataʻa ʻa e hā. ʻO liliu fakatemokalati he fonua ko eni ko homou. Ko homou nofo mei ai ʻo hā. ʻO teke mai ke ʻoua naʻa lava liliu ke tokoni ki he kakai e fonua ko eni ke lava ʻo kau faki. Ē? Ke mau nofo atu mautolu ʻi Tonga ni, ʻosi pea mau. Ko e meʻa pango ia. ʻI ai e tokolahi naʻe mapoʻepoʻe hena ʻoku nau ʻi Tonga ni. ʻIkai toe lava ia ʻo mapoʻepoʻe ʻatamai. ʻOku nau kau mo nautolu he loto mamahi he ngaahi puleʻanga ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Ko e bloodsucker ʻe Pita Pua, pe ko e komo moʻui, naʻa ke kiʻi lea mai ki he kiʻi kautaha security tokua naʻe ʻai he taimi ʻo ʻAkilisi. Sio mai kau, sio lelei mai ho kanoʻi mata kau talanoa Pita Pua. Mālō mo lalo tēpile ki he vai, mālō mo lalo tēpile ke hū ai ʻo ʻalu ai ki hena, mālō mo hola hena ke ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻunga ngaahi feituʻu ko ena ke nofo ai. Sio ki au, tala atu leva ʻe au ʻa e meʻa ko eni, ʻoku ke tala mai ko e tokua naʻe hanga ʻe ʻAkilisi ʻo ʻai e kautaha security. Ke ʻilo ʻAkilisi. Ko e ʻuhinga ia ko ē naʻa mou lava ʻave ʻa Tavake mo e niʻihi he kau hā. ʻO e kau patoa ko hono fakatau, ē. He ko ena ʻoku tala atu pē Tavake talu ʻene muimui holo mo e ʻikai ke, ʻoku ʻikai ke tufa e meʻa ia ko ia. ʻOku ʻikai ke fakatau ia. Pau te ke ala ʻAkilisi ke fakatau mai ha taha ke fai ʻaki ʻene ngāue pe ko e poupouʻi ʻoʻona. Ko e talanoa ʻa ʻAkilisi ʻoku ne tufa pē maama, pea ko e meʻa ia ʻaʻau ke, ē? Ko e kautaha security. Naʻa ku ngāue faka-security pē. Pea u toki fakatokangaʻi hake tā ko au pē ʻoku haʻu lelei ʻeku vahe. Ko e toenga ia ʻo e kau security, lau māhina, ē, siʻenau hanuhanu, pea ʻoku loto mamahi ai ʻi he taha naʻe haʻana security, pea u ʻalu leva ʻo fakakaukau ke fokotuʻu security, ke ʻomai tamaiki ke fakavaheʻi. Naʻe ʻalu pē ʻAsiata fakafonu ʻeku form security, fakahū, tali mo approve he ko e meʻa kotoa pē ʻoku tohi ke mahino ko e hā. Ko e kole ngāue ʻa ha taha ʻoku ʻi ai ha ʻatamai ʻoku ne lava fakafonu ʻa e pepa ko ē ʻoku ʻomi ke fakafonu ai, mo e ʻuhinga ʻoku ne kole ai ʻa e laiseni ko ia. Tali e security ʻa ʻAsiata, toutou piti holo puleʻanga, ʻikai ke ʻi ai ko talanoa ko eni ʻe Pita Pua, ko talanoa atu he fuʻu puleʻanga ʻo ʻAkilisi. Laku atu e piti ki he puleʻanga, ʻoku tangutu mai e kau nifoloa he CEO mo e meʻa, fakafeʻātungia e ngāue. Naʻe teʻeki ai ke ʻi ai haku ngāue ʻaku ʻe maʻu he puleʻanga hangē ko hoʻo fakamatala. Ko e ngāue ʻaku naʻe maʻu mai ia mei he siasi, ngaahi hulohula LTS, ko e ngaahi polokalama ʻoku fai, fanga kiʻi private sector ē naʻe fai. Teʻeki tuʻo taha ke maʻu haku hā. Haʻaku ngāue ʻaku he loto ʻi puleʻanga. Naʻe maʻu pē ia he kakai kākā hangē ko koe. Ko e security. Ko e ngata he kautaha security mo e security ʻa Kuata naʻe ʻo Pangatolu, Pangatolu 50. Ko e meʻa ʻoku ui ko e hā. Ko e totongi. Ko e fanga kiʻi security ko eni ʻi he ʻū kautaha. Paʻanga 1 seniti ʻe 20. Paʻanga ʻe 2. ʻO toe toʻotoʻo pē mo e moʻua ē pea ʻikai ke maʻu ha vahe ʻe taha. Ko ʻeku ngaahi konituleki ko ē ʻaʻaku ko ē ʻi tuʻa lau ʻaho, tau pehē, ʻoku fai ha kātoanga. ʻOku ou ʻi ai he foʻi ʻaho ʻe taha pe ua, ʻoku ou piti fakakonituleki au. Pea ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha kau sikiliti pehē hangē ko e kautaha sikiliti. ʻO ʻosi pē foʻi polokalama, pea ʻoange haʻane 1000 pe 500 pe 700 ki he sikiliti. ʻIkai toe fie homo ha sikiliti ia mei heʻeku kautaha. Ka koeʻuhi ko e hā? Ko e foʻi hala ko ena ʻoku ke tala mai, he ko e puleʻanga ia ʻo e tuʻu naʻe toki ʻosi ʻi Pitapua. Naʻa ku toutou piti pea u ʻalu lāunga ki he palēmia, ʻi he tau fetongitongi pē ko ē ʻa e fuʻu kakai tatau. Faihala pē ʻa e kautaha ko ē ʻoange ki he faihala. Pea u ʻalu atu leva ʻo lāunga. Ko e haʻu ko ē ʻa e lāunga, ʻo ui atu au he palēmia ʻo ma pōtalanoa. Ko e palēmia ni naʻe fai ai ko ē ʻa e fakataha e tuʻu ʻi Niutao ʻo fakanofonofo ai homou fanga kiʻi polokalama. Ko ʻene ʻosi eni Pitapua ko e anga folofola ʻi lele atu. Ke ke sio ko e meʻa ʻoku ui ko e kai moʻui. ʻOku ʻikai ko ʻAsaeta ʻoku kai moʻui. Tala mai he palēmia, ʻo talaange he kau talēkita pe kau CEO, ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu e lelei e fai fatongia ʻeku kautaha. Ka ko e meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻomai ai haku ngāue, ko e kole mai ke u holomui mei he meʻa fakapolitikale, mei he politiki. ʻIkai ke ngata heʻenau ʻomai e ngāue, ka te nau toe hiki ki ʻolunga pea ʻe toe hā. Pea ʻe toe ʻomi mo e ʻū ngāue ʻa e puleʻanga maʻaku, ʻa e ʻū kautaha sikiliti. Ko e fuʻu palēmia ni ʻa e PATOA neongo ko hoku taʻokete, ʻa e tuʻu neongo ko hoku taʻokete, ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko e fakamatala ia. Pea naʻa ku ʻosi folofolahi lelei atu kia moutolu. Naʻa ku ʻosi tala atu. Naʻa ku talaange ki ai ko ʻene ngata ai ʻeku hā, kautaha sikiliti, te u holomui, he kuo u ʻosi ʻilo tā ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ʻomi ai. ʻO leva ke nau mavahe, te u toki haʻu. Kapau ko e tangata ʻuakai paʻanga au, naʻa ku ʻosi toʻo e ʻū faingamālie ʻe Pitapua. He ko e puleʻanga ia e tuʻu naʻa ne ʻomi e ʻū monū mo tala mai kiate au e ʻū meʻa ko ia. Sai, ko ʻeku holomui. Kuo mou hanga fakatau ʻa Tavake, ʻa Tavake ʻo tala mai kuo ne fafanga puaka ʻaki e moa, fakatau atu mo e tokolahi. Ka kuo u hanga tala atu e meʻa ko eni. Ngāue pōpula, tapu ange mo e fakatapu, ʻa Lavulavu. ʻI he founga pē ko ena ʻa e tuʻu. ʻAnge kia Sione Foaki, ʻa e ngaahi ʻofa, ko e puleʻanga ia ʻa e tuʻu. ʻOange 12 miliona ki he foʻi toko fā pē ʻi he Tanuhala, ko e ngāue ia ʻa e tuʻu. Ko e laulau miliona ʻoku hā, ʻoku ʻoatu ki ai. ʻOku teʻeki ke ke maʻu ʻe koe, pehē mai pē naʻe ʻai kia ʻAkilisi monūʻia ʻi he kautaha sikiliti. Ke ke tala mai naʻe ʻai mei fē, ko e hā e lahi e silini. Ko e meʻa eni ʻoku ou hanga tala atu. ʻA e ngaahi fuʻu silini ko eni ʻoku tufa ia. He puleʻanga e tuʻu naʻa mou ʻoho ʻo hā, ʻo fai hono kaufakiʻi mo hono talanoaʻi ki ai. Ke mou tokoniʻi, ko e meʻa ʻoku ui ko e kai paʻanga mo e tufa paʻanga ia. ʻA e monūʻia maʻamoutolu, ē? Ko e hā ʻa e ʻuhinga, ʻoatu e fuʻu fōsoa ko ē maʻa Maka, ē? ʻOatu e fuʻu meʻa ko ē lau miliona ki hē, ē? ʻOatu ʻa e fuʻu lau miliona ko ē ki hē, ki hē. Hala ke ʻi ai hamou teitei hā. Hamou meimei ofiofi ke mou taau mo feʻunga mo e ʻū meʻa ʻoku ʻoatu kia moutolu ke mou hanga ʻo fakahoko. Ka ko e hā, ka ko e tufa laulau miliona. Ko hoʻomou fuʻu palesiteni tuʻu eni ko hai? Ko Tulu. Kuo maʻu e ngaahi fuʻu tohi fakamoʻoni ʻo ʻomi. Naʻe fakamoʻoni pē he puleʻanga kuo ʻosi. Ke hā? Ke ʻoange 300 miliona ki ai ka ne fengāueʻaki mo e meʻa ki he fuʻu hala fakakavakava. Ko e hā e ofiofi ʻa hoʻomou fuʻu palesiteni, ke ne ʻilo ha meʻa fakalanga, meʻa fakasīvolo, ha faʻahinga meʻa, kae ʻoange fuʻu 300 miliona. Pitapua, ʻofa mai ʻo kiʻi fakapotopoto pea longo hifo ho ngutu ke ke ngali poto. He ʻoku mau tangutu ʻi Tonga ni mo mau. Ko e fuʻu fonua ni. Ko mou hā koā ʻa Nuku. Ē? Ko mou hā koā ʻa Petuliki Mafileʻo. Ko mou hā koā ʻa hai mo hai mei Hihifo. ʻA eni ʻoku ʻalu ʻo vahe lau kilu, ʻa e fakahau mo e ʻoku vahe lau kilu mo lau miliona ʻa e matakali ko ē ʻi he. Ko e meʻa ia ʻe Pitapua ʻoku ui ko e hā? Ko e kai he moʻui mo e kakava e fonua. Ē? ʻOku mou sio ki he ngaahi ʻealaini ko eni ʻoku hā? ʻOku mou sio ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko? Ē, ko e Fly Niu ʻoku ke pehē, ko hai ʻoku shareholder ai? Ē? ʻOku fakalele ai ʻa e kautaha vakapuna, ko e kautaha vakapuna ʻa e fonua ka shareholder ai ʻa hai? Ē? ʻAlu ʻo fakatotolo ke ke ʻilo ki ai. Fakafonu ai fuʻu kautū, ē? ʻOua ʻaupito naʻa ke haʻu ʻo tala mai kia ʻAsiata, ʻoku ʻalu ʻo kai moʻui ʻi he puleʻanga. Mole ke mamaʻo, he ʻoku nofo pē ʻAsiata ʻo fai ʻene ngāue ʻi he founga pea ʻoku ʻata ki tuʻa, pea ʻoku tō pē hono pupuha maʻana, ē. ʻOua te ke talanoa koe ki he talanoa ʻoku ʻikai ke ke ʻilo, he ʻoku ʻikai ke toe lava ho loungutu ʻo fakamaʻumaʻu. Ko e ngata pē he kakai ʻoku ʻikai ke nau hā. ʻIkai ke nau ʻiloʻi koe ʻoku nau ō muimui ʻia koe ʻi muli, ē. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻai hake ʻe Tolivailea ʻū pepa. Masiʻi Tolivailea, ʻalu mo e ʻū pepa ko ē ʻo fakaʻaongaʻi ʻi toileti. He ʻoku fakaoli hoʻo puke ʻū tokumeni ko ena. He ʻoku ʻikai ko ha ngaahi meʻa ia ʻoku moʻoni. Ē? Pea ʻosi pea ʻoku ke tala mai, ko e ʻai he puleʻanga vakanō ko e ʻai ke nau hanga ʻo toʻo ʻa e mafai e tuʻi. Masiʻi Tolivailea, ko e ʻekasekative, ʻoku ke ʻilo e meʻa foʻi lea ko e ʻekasekative, ē? Pe ko e kōmiti pule, ē? ʻA ko e ʻuhinga ko ē ki ai, ʻoku mahino kia koe ʻa e ʻuhinga e meʻa ko ia, kōmiti pe ko e ʻai ke mahino ko e ʻatamai ko kinautolu ʻoku nau hā. ʻOku nau hanga ʻo fakalele ʻa e fonua, pe ko e puleʻanga, ʻoku nau fakalele puleʻanga ʻi he ngaahi foʻi sino mo e kakai ko ia ʻoku tonu ke nau maʻu e mālohi, ke nau ngāueʻaki pea ko e lao ʻe ono, ko e foʻi meʻa ia ke ʻilo. Ko ʻIsileli, ko e talanoa ko eni ke mahino kia Tolivailea ʻi hono vale ngangau, ke mahino kia koe ʻa e meʻa ko eni. Naʻe ʻeke kia ʻIsileli Pulu he naʻe puleʻanga ʻi he puleʻanga Tuʻi Vakanō, pe naʻa nau hanga ʻo tali ʻa e hā, ʻa e lao ʻe ono ke fakahū. Pea ko e tali ʻa ʻIsileli Pulu, ʻio, ko e puleʻanga kehe ia. Ka ʻoku ʻikai ke loto ia ke hā, ke fakahū he puleʻanga ko ē ʻo ʻAkilisi. Hā hono ʻuhinga? Naʻe ʻuhinga ʻenau fakahū he naʻe uoni he hā, ʻi he Kominiueli ʻa e fuʻu lao palakū, pea uoni e puleʻanga ko ē ʻo Vakanō ke nau hā, ke nau fai e foʻi fakatonutonu ka ʻikai e hā. Ko e fuʻu meʻa fakamāmani lahi ia. Pea ko e hā e ʻuhinga, pea naʻa nau fakahū, ʻoatu pē ʻo hā, ʻo fihia tuʻu mai ʻi he hā, ʻi he pēnolo mo e fakataha tokoni ʻo nau pukepuke ko e fie ʻave ki he tuʻi ē ko ia. Ko ʻene tau atu pē ki he tuʻi, fakamoʻoni e tuʻi ia. Pea nau pukepuke. Hū atu e puleʻanga hoko pē hā. Pea nau lī mai tokua nautolu ia ko e puleʻanga kehe naʻa ne hā, fakahū ange ʻa e lao ʻe ono. Fakahū mai ko ē kia ʻAkilisi, sio pē ko ē ʻa e puleʻanga ʻo ʻAkilisi ia, ko e kiʻi palopalema ia ia. Foʻi lao ʻe ono. Nau haʻu mai ʻo nautolu hā, ʻo approve, ke approve mei Fale Alea kae toe fakafoki. ʻOmai, ko e kakai pē ko eni naʻa nau hanga ʻo fakahū. Ko nautolu pē naʻa nau toe tuʻu hake, ʻa e Sāmiu Vaipulu, ʻa e Tuʻi Lakepa, mo hai fua. Ko nautolu eni ʻoku hū ki tuʻa he taʻeloto. Ē? Ke fakahū. Ko e fuʻu kakai tatau pē ʻoku nau hā, taʻeloto. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻela ʻAkilisi he sea. He ko ʻene pakihi pē ʻo hā, ʻo fakahū, ʻoku foki mai hā, ʻAteni Seniale, foki mai e Komisiona Polisi, pea ʻoku hā, faingofua e hā, ʻa e kumi e kau drugs mo e hā, mo e kau corruption, mo e kau kākā, mo e kau kaihaʻa, ʻomai ki he fakamaau. Pea ko e ʻuhinga ʻanga ia e hā, ʻuhinga ʻanga ia ʻeku tala atu ko ē ki he Laina! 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 ʻA fakamoʻui mai māmā. Pea ko e ʻuhinga ʻanga ia ʻeku tala atu ke tōtōmui hifo homou ʻalelo, ka mou sio mai ki he meʻa ʻoku mau fai he fonua ni. He kapau ʻe ʻikai, ko e fakaʻofa ē ka ʻe ō homou ngaahi fuʻu loungutu ʻo toi. He ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko fē Hāvaʻi maka ʻi ʻAositelēlia, mo e kau tama ko ē ʻi ʻAmelika mo Nuʻusila te mou ō tuku toi takai holo ai. Ē? ʻI he palopalema ko ē ʻe hoko he fonua ni. Ē? Kau talanoa atu ki he meʻa ko eni Pita Pua ke ke sio. Ko e ʻuhinga ʻanga ia ʻeku toutou talanoa pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke liliu, liliu ʻeku talanoa, ʻoku ou talanoa fakapupu. Talanoa ko ē ʻa fai, ʻa moutolu ʻoku fai. Ē? ʻA e tū, ko e talanoa fakalokua ia, talanoa ia. Talanoa fakamotusiʻi pea ko e talanoa fakalokua. ʻOku ʻikai ko ha talanoa fakamāmani lahi pe ko e talanoa fakahēvani. Ko e talanoa pē ʻamoutolu ko e sio kia moutolu mo hoʻomou ngaahi lelei. Ko e talanoa ko ē ʻoku ou fai pea ʻoku ou fakaʻamu ange ke liliu lea ʻa ʻeku ngaahi talanoa ko eni ʻe ha niʻihi ki he kau taki ko ē ʻo Nuʻusila, kau taki ko ē ʻo ʻAositelēlia, kau taki ko ē ʻo ʻAmelika. Ko e ʻuhinga ke tonu pē, puke moutolu ʻo hiki hake mai ki heni. Fakataʻeʻaonga homou fanga kiʻi pepa kae tuku ke mou ō mai. Pe ko e hā e anga hoʻomou fakakaukau. ʻAki eni, mou sio ki Solomone. Hā e meʻa ʻoku hoko ki Solomone? ʻEke atu ko ē he kau niusi ko ē ki heʻenau taki, ki he palēmia Solomone. Pe ko e hā e ʻuhinga ʻene fakaʻatā ko ē ʻa Siaina ki he. ʻOku ʻikai toe ngāueʻaki ʻa ʻAositelēlia ia mo Nuʻusila, ʻosi. Kuo tala mai he taki ʻa Solomone naʻa ne hanga ʻai pē fakamoʻoni ko e hoa langa fakaʻekonōmika tokua ko e anga ʻene fakamatala. Ka ʻikai ʻohovale ia he haʻu ʻa Siaina. ʻOku ʻikai ke toe hoa ia kau haʻu ia lead kat ʻo taki lead ʻa e ʻekonōmika pea lead mo e fonua. Vale ngangau. ʻIkai toe kehekehe fakamatala e taki ko ia mo e kau tama ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau tuʻu taʻe toe hā. Taʻe toe peku ko ē ke lea mo mau fakatokanga ke ʻā e tuʻi e fonua. He ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai he palēmia ko eni naʻe toki ʻosi, fai mai he kau taki, ʻoku fai he taʻahine Pilinisesi Pule, ʻoku fai ʻe Sevele mo meʻa fai ʻe he kau taki, ʻoku nau ō mai. ʻOku nau hanga toho kātoa kātoa ʻū meʻa ʻo tānaki tokua ko ʻAkilisi. ʻIkai puli ha meʻa ia he fale ʻo e tuʻi. Tū. ʻIkai ke puli ha meʻa ia he fale tuʻi. Pea ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa ia he kakai e fonua, fetangutuʻi e fonua ko eni. ʻA ʻenau fakaʻānaua mo ʻenau fakaʻamu ke toe moʻui mai ʻa ʻAkilisi. Pe ʻe ʻi ai ha toʻa hangē ko ʻAkilisi ke haʻu ʻo taki e hala ʻi muʻa. Ko e ʻuhinga ngāue ia ʻoku mau lea ai, he ʻoku hanga he hā. Hanga he tuʻi ʻo fakaʻatā pea ʻoku tala mai ʻo hā. Vaivai e hā. ʻA e ngaahi sio ko eni hangē ko e lau. Hono sivisiviʻi e kakai e fonua ʻa e ngāue puleʻanga ʻoku fai. Mata vaivai, pea ko e ʻuhinga ia ʻemau tuʻu ʻo lea he kapau ʻe ʻikai. Te mou ō mai ʻo fokotuʻu hā. Fokotuʻu tū ʻi Tonga ni ʻo hā. ʻO fai ʻaki hoʻomou tila kolokeini mo e tila tulakisi mo e kai e kiʻi paʻanga mo e kakava ko e fonua eni. Ē? Pea ko e ʻuhinga, ko hoʻomou mālohinga ia ko ia. Ko e ʻai pē ʻo afe ʻo fakatautau ki he lotu tokua ke ne ʻufiʻufi ʻaki hoʻomou kovi. Pea ko e ʻuhinga ngāue ia ʻeku hā. ʻEku talanoa atu, fakataha Solomone pea mo, sorry. Fakataha ʻAositelēlia mo Nuʻusila mo Fisi mo e ngaahi fonua. ʻOku fehuʻia pe ʻoku ʻi fē ʻa Tonga, ʻoku ʻikai ke kau he fakataha. ʻEnau hā, ʻenau fakatumutumu he meʻa kuo hā. Kuo fai, kuo hū mai ai e fuʻu hā. ʻA e fuʻu tēvolo ko eni naʻe kaikaila ʻa Siata he ngaahi lau taʻu ki ai. Ke tokangaʻi. He ko e tuʻu fakatuʻutāmaki ki he fonua temokalati, ʻa e hū mai ko eni ʻa Siaina ko ē ki fē, ki Solomone. Ko e ofi taha ke hū mai ko fē, ko Tonga ni. Ko e hā, he ʻoku fakatangutu e fuʻu taʻahine Pilinisesi Pule he sea fakalāngilangi ia ʻo e community Siaina pea mo e Pasifiki. Ke ne hā, ke ne lea mo ne hanga fakalāngilangi. Pea ko ia ko e ʻuhinga ʻoku fakavaʻavaʻahiʻi ai ʻe Siaina tautolu he meʻa faka-security. Ē? ʻO lea maʻa kitautolu. Kae tuku ena taua fononga mai he taimi lōloa. Ko e ʻuhinga hono ʻave kitautolu ko ē ki hē, he ʻoku fakavaʻavaʻahiʻi e kau taki e fonua ai. Ē, ka mou ō mou tolo longoaʻa mai he feituʻu fakatemokalati. ʻIkai ke mou ō mai ʻo ki Siaina, pe te mou ō ki Kupa, pe te mou ō ki Kolombia. He ko e ngaahi feituʻu ko ē ʻoku hā, ʻoku ʻi ai homou ngaahi natula. Ē? Tukuange feituʻu ia ko ē, he ko mautolu ia ʻoku mau loto ki ai. Ke moʻui lelei e tōʻonga fakatemokalati. Ē, e tōʻonga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē e totonu e tangata mo e temokalati. Mo e ngaahi nāunau ʻo e ʻata pule lelei. Ke mau nofo ai kimautolu, ē? Ka mou ō kimoutolu ki hē ʻo fai ai homou ngaahi ngāue. Pea ʻoua ʻaupito, ʻaupito naʻa ke tafoki hake ʻo tala mai naʻe hanga ʻe ʻAkilisi ʻo ʻomi ʻa e ngāue maʻaku. ʻIkai ko e meʻa naʻa ku kaikaila ai ʻa Tavake Poko. Tala mai naʻe ʻalu ngāue pōpula. Ko e ngāue pōpula Tavake Poko, ʻi hono loto pē ʻona. Naʻe ʻalu ʻa hai ʻo ngāue pōpula, ʻi hono loto. ʻOsi ko ia pea ō mai tala mai naʻe ō mai ko e ʻuhinga naʻe fai ange palōmesi ʻe tokoniʻi mo ha mo ha. Ko e PATOA, ko hono tefitoʻi polokalama taha pē, ko e hā, ko e ngāue ki he sisitemi ke lelei ki he fakalūkufua. Pea ka ʻoku ke fiemaʻu haʻo foʻi mā, ʻAlu ʻo tafitafiʻi ho pupuha ke ke hā, ʻalu ʻo kumi haʻo foʻi mā. Pea kapau ʻoku ou fie ngāue he puleʻanga, te u ʻalu pē ʻo kumi e meʻa ʻoku hā, ʻoku ou fit in mo ia ke u fai he puleʻanga ke maʻu haʻaku foʻi mā. Hangē ko ʻeku fokotuʻu ʻeku kautaha security. Ē? Hangē ko ʻeku fakakaukauʻi ʻeku kautaha, ʻa e kiʻi kautaha langa ko eni ʻoku ou ʻalu ʻo fekauʻaki pea mo e charity, ke maʻu ai ha foʻi mā e tamaiki. ʻOku ʻikai ke mahino ia ko e Pita Pua meʻa ko e moʻui. ʻOku pau ke tau survive kitautolu ia, mo tau fakakaka hotau ʻatamai ke mahino ʻoku ʻi ai e ʻuto ia tautolu. Ka heʻikai ke tau ō tautolu ʻo parataka ʻo hangē ko hai. Hangē ko hoʻo tohoakiʻi atu e niʻihi. Kau ai pea mo hai. Kau ai pea mo Tavake Tafuna. Ē? Ke hā? Ke tafoki hake pē ko e tala mai ʻe ʻalu ʻo muimui he tuʻi. Ke muimui he tuʻi ʻe ʻilo mai he tuʻi ko hai ia. ʻOku ʻikai ke fie hanga e tuʻi ʻo pusiakiʻi mo pului holo ha fanga ʻatamai kātoa. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko ia. Ko ʻene tokangaʻi naʻa tau ha meʻalele kae lavea. Ē? Ko e meʻa ʻoku tala atu, mou ʻofa mai. Tuku ā hoʻomou fie palafū mo hoʻomou tala tuʻutuʻuni ki he hā? Ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Ē? ʻOku ʻuhinga ʻemau lea, he ʻoku mau nofo mautolu he fonua ni. Pea ʻoku mau ʻilo e meʻa ko ē ʻe hoko. Ē? ʻIlo e anga tāmape hoʻomou kau, hā? Hoʻomou kau tama ko eni ʻamoutolu. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke mahino ia kia hai? Kia moutolu e meʻa ʻe hoko ki he fonua ni. He ʻoku ou fakaʻamu ke laku tahataha mai e ngaahi fonua temokalati kimoutolu. Ke mou ō mai. ʻO te mou ō nofo ai. He ko e ngaahi feituʻu ʻoku mau poupouʻi. Tukuange ai pē ʻenau ngaahi lao ʻanautolu he ko e meʻa ia ʻoku fakapaasi. Ka ʻoku hā? Ka ʻoku tokolahi e fuʻu kakai. Fele, masiʻi he taʻemaniniʻia ko e lea. Ke mei fihia he ngaahi fuʻu falelotu he fonua muli. Kae tala mai ʻoku nau taʻelotu. Hili ko ē ko e fuʻu kau hā? Misinale mei ʻAositelēlia, Pilitānia, mo Tasmania, mo fē mo fua, Falanisē, mo meʻa naʻe ō mai hā? ʻO tolitoli e ʻa e ʻuto matolu hotau fanga kui kae hā? Kae ʻomi e lotu. Haʻu e Katolika, haʻu ʻa e Māmonga, haʻu e Uēsiliana, haʻu e, ʻo ʻuhinga ai e hā? ʻA e mafoa e ata he ʻatamai ʻo e hā? ʻO Tonga fokotuʻu, toki taʻu pē eni ʻe 100 tupu e hū mai e lotu ki heni. Kuo ke tala mai ko e fonua Kalisitiane. Kae hā, kae taʻe-Kalisitiane. Masiʻi, ke ʻai ha meʻa he ʻuto Pita, ʻalu ʻo ako ke loloto ho ʻatamai, pea ke toki haʻu ʻo talanoa ke ngali poto. Pea ʻoku ou fakatumutumu he tokolahi e kakai ʻoku muimui ho tuʻa, pe ʻoku fēfē honau ʻatamai he taki he hā? Taki he vale ngangau mo e kui taupō fakaʻatamai mo fakalaumālie ʻa honau ʻatamai. He ko e fuʻu ngutu pē ʻoku hā? Tautau ai fuʻu meʻa tautau ʻa Sētane. ʻOku ke fai mai ʻaki hoʻo talanoa. Ko e kiʻi sīpinga pē ko e talanoa fakalotu mo e hā fua. ʻI ha talanoa fakalotu. He ʻoku lolotonga fai ʻetau polokalama. Ko e fua loto ʻoku ʻasi mai mei he loungutu ʻo Pita. Talu ʻene polokalama ko e tuku ai pē hono hā? Hono ʻalelo he fānau ʻa ʻAkilisi, mo ʻAkilisi, pea mo e PATOA. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha mavivi. Ko e ngata pē ia he kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻatamai muimui ʻa ko e Pita Pua. He ʻoku pehē ni ʻa e natula ʻo e tēvolo. ʻOku ʻosi talanoa pē fuʻu tohi matolu ia ki ai. ʻOku ʻomai e hā? ʻOku ʻomai e teunga ʻo e lami, ē? ʻO hū mai ai e ulofi. Ke ne fai hono hā? Fakaʻauha kakai e ʻEiki. Pea mautolu ko eni ʻoku ʻikai ke mau meʻa, ko mau maau pē ko mau talanoa lotu he ʻoku mau lau e Tohi Tapu ʻo mahino. Pea ʻoku mau sio ki he meʻa ʻoku hoko he fonua ʻo ʻilo ʻa hono lelei mo hono kovi. Pea ʻoku mau sio ki he fonua he hā? ʻE uku tuʻulu ki he luo pea ʻoku mau kaila ki he tuʻi e fonua. Ke ʻā hono hā? Hono finangalo ʻo sio. Ko hono fonua e hā? ʻE ngoto. Ngoto he ngāue hā? Kakai ko eni he tafaʻaki, ʻa eni ko eni naʻa mou fokotuʻu e tuʻi Tonga ni. Pea mou tala ko mou hā? ʻAofi e tuʻi. Fē meʻa ʻoku ʻi ai? Ko ʻene lī pē ki tuʻa ʻoku mou ō. Mou ō mai ʻo talanoa fakapoto mai puleʻanga ko eni. Ngalingali ʻoku hā? ʻOku kiʻi mā e kau poto ko eni pea ʻoku nau hū mai ʻi he foʻi natula tatau. Hangē ko e lau. Ko e toʻo pē sū hā? ʻA e sū hema mei he mataʻu ʻo tui ki he hema ke tonu he naʻe hā? Naʻe fakatouhema e sū naʻe tui he puleʻanga ko ē naʻe ʻikai ke toe lava ia ʻo hā? ʻO fakatonutonu. Ko e sū ia ko eni, ʻoku hā? Toʻo hake pē ko ē he puleʻanga ko eni ʻa e fuʻu sū ʻo fakatui ʻo fiti ʻaupito ʻa e foʻi founga tatau pē ko ē naʻe fai ko ē ʻe he puleʻanga ko ē, ʻa ia eni ʻoku fai. Ka ko hono palopalema ko ā, he ʻoku ʻikai ke lava hū mai hoʻomou fanga kiʻi meʻa hū ia ki he fuʻu kau tama ko eni. Ē? Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku nau mā ʻi hoʻomou meʻa naʻe fai. Ko hoʻomou ō ʻo fokotuʻu hā? ʻO fokotuʻu puleʻanga he funga lolotonga puleʻanga. ʻAi hoʻomou fuʻu puleʻanga tuʻu. Pea ō nō e houʻeiki mo e meʻa ke hū mai ki ai. Mo ʻene lau ko ē ā, ē? Ko e nofo he nonga kae toe ui moa, ē? Ko e meʻa ia ʻoku hoko ko ē ki he tuʻu ʻi he taimi ni mo e kakai ʻoku nau ʻosi ʻauti ki tuʻa. Ē? Ko e meʻa eni ʻoku toe ki hotau kakai. Ke ʻā homou mata ʻo sio ki he meʻa ʻoku hoko ʻi Solomone. ʻĀ homou mata ki he meʻa ʻoku hā, ʻoku hoko hotau fonua ni. Ko hā? Kuo ngāue mai ʻa ʻAositelēlia mo Nuʻusila kuo ʻilo ko hā? ʻOsi ngaloku. Ngaloku e hā? Ngaloku e ʻofa ʻa e ngaahi fonua masiva. Kuo kamata ke ʻilonga hono hā? Hono fakatau fakapotoʻi ʻe ʻe Siaina. Ka ko e foʻi hala fononga ia ko ā ʻoku tau sio ki ai. ʻA eni ʻoku lolotonga fakapotoʻi e foʻi tau ko ē ʻi fē? ʻI ʻIulope, pea mo e hahake. Ko e hā? Ko e ʻikai ke toe kehekehe mo e taimi ko ē Siamane mo Siapani. Ka ko e hā, naʻa poto, ʻoku nau ʻi fē ia, foki naua ia temokalati. Ē? Foki ongo fonua ko ē neongo naʻa na hanga ʻo hā? ʻO fai maumau lahi he kuohili, fakangaloʻi ia. He ko e hā? Ko e temokalati. Ko e fonua ko Siamane, naʻe Siamane Hahake mo Siamane Hihifo. Hā meʻa naʻe hoko maʻa Sipita? Naʻe holoki he temokalati pea mo e lotu. Ē? Hanga ʻe Paulo Ua ʻo hā? Fakalotuʻi pea holoki. Pea foki ʻa Siamane Kominiusi ki Siamane Hihifo ʻo hā? ʻO na fakataha ʻo feʻilongaki e kāinga pea nau hā? Langa fonua he tefitoʻi tui mo e tefitoʻi moʻoni hā? Fakatemokalati. Ko e moʻui ʻoku hā? Fakaʻitāniti. Ka mou ō mai, ka mou ō mai ʻai hoʻomou fanga kiʻi meʻa. Pea ʻai ʻo masi. ʻAi pea tuku hoʻomou fakalokua mo e fuʻu fakaʻofa hoʻomou ngaahi ʻatamai. Pea mou fakasiʻisiʻi hoʻomou hā? Hoʻomou talanoa ka ai mumuʻa he ʻoku ʻikai ke mou hanga ʻo ʻiloʻi hā. ʻOku fuʻu lahi hono ʻoatu e ngaahi niusi loi mo e ngaahi ongoongo loi kia moutolu pea mou hā? Mou talanoa ʻoku ʻikai pē ke mou toe mā moutolu. ʻI hoʻomou talanoa mai he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ki ai. ʻIkai ke mou teitei ʻilo ha meʻa ʻe taha ki he hala fononga fakapolitikale fonua. ʻIkai ke mou ʻilo ha meʻa ʻe taha ki he hala fononga fakalotu. Ē, ko e talanoa ai pē kia Pita mo meʻa, kia Pita Vi meʻa, talanoa ki. Naʻa mou pehē naʻe tali ko e lotu naʻe haʻu mo hai. Ē? Mou ō ʻo kumi atu ke mou ʻilo e halanga folau ʻo e kuohili mo e ʻaho ni ke mou ʻilo ai e hā? ʻA e meʻa ko ē te tau folau ai he kahaʻu. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ou lau. ʻUhinga ia ʻetau ʻasi mai Pita, kiʻi fakasiʻisiʻi hoʻo talanoa matuitui. ʻAi ke ke mahinoʻi e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ia e polokalama ko ē ʻoku fai atu. He ʻoku ʻikai ke u nofo au ia ʻo hā? ʻO fakafiuʻi pe palahi ki ha kakai. Ē, ʻoku ou nofo pē he ʻeku tui ʻo hā? ʻO fakaʻamu ke u tuʻu fakataha mo e kakai e fonua. Ē, ke mau hā? Ke mau hanga ʻo teke langi ʻo hā? ʻO e tama tuʻi. Sio hifo ko hoʻomou fuʻu kau tuʻu ʻenau hā? ʻEnau fakafonu he fono fakafonua. Pea ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOsi pē fono fakafonua, ʻoku ʻikai pē ke mavivi ha meʻa. ʻOku ou fakalotolahi atu Kuata. Mahalo sai ke tau fakaʻosi ʻaki ia. Fakalotolahi atu Kuata. ʻOua naʻa ke hā? Naʻa ke holomui mei he ʻalu ko ē. Hangē ko e lau. Ke u lea hangatonu atu kia kimoutolu. ʻIkai toe puli ha meʻa ia he drugs kia au. Pea kuo ʻosi ʻilo ia he kau polisi. Pea ko e fiu. Tala mai he kiʻi tama ko ē, tala mai kiʻi tama ko ē. Nau kole mai mei muli ke puke. Naʻe mou kole mai mei muli ke puke ai. ʻAfi mei moʻunga pea ko e hā? Pea ko ʻenau ō ʻo kumi pea ʻafi mei moʻunga puke pea ko e tāpuni e ngutu ia ʻafi mei moʻunga, ʻikai toe lava ia lea. Ē? Ko e hā? He kuo ala ki ai hoʻomou hā? Hoʻomou mafai. ʻIlo ʻAsiata, mou lava moutolu ʻo tāpuni e ngutu ʻAsiata he ʻoku poto he talanoa. Ko e ʻuhinga ia ʻeku teke ʻa Kuata. Kātoa ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou ʻilo, te u ʻange kātoa ia kia Kuata ke ʻalu mo ia ki he tuʻi. Ko e meʻa ʻoku hanga fakamālohiʻi ʻa Kuata. ʻAlu mo ia ʻave ki he tuʻi, ke sio ʻEne ʻAfio ʻoku ʻikai puli ha meʻa ia ʻi fē? ʻI Tonga ni. Ngaahi fuʻu laine drugs ʻi Tonga ni, pea naʻe talanoa ai. Kau hanga talanoa atu meʻa ko eni sai, ko e meʻa eni ko naʻe talanoa ʻa afi mei Moʻunga ki Tofoa, ē, ki he meʻa ko ē ki Hofoa, ē. Naʻa ku toutou talanoa atu he kuohili, ʻo lele mai ʻo aʻu ki heni, ʻa e hanga he kau muli ʻo ngāueʻaki ʻenau hā, ʻenau tila ʻaisi e fonua ko eni. ʻE haʻu pē ki ʻInitia, takitaki holo ʻene kiʻi loti paʻanga ua. Naʻa ku ʻosi talanoa ki muʻa ngaahi taʻu ki muʻa. ʻOsi pē taʻu ʻe taha pe ua, kuo fokotuʻu pisinisi ia. Tala mai ange ha taha pe kuo lava e foʻi loti paʻanga ua ʻo fokotuʻu ha pisinisi. Hili ko ia, ko e talo mo e kumala mo e hā fua, ʻoku paʻanga e 20, paʻanga 25. ʻOku ʻikai ke lava he tama ngoue ia ʻo fokotuʻu ha pisinisi heni. Haʻu pē Siaina ia, mita nounou pē, fokotuʻu koloa. Haʻu pē pālangi ia, mita nounou, fokotuʻu koloa. Haʻu pē ʻInitia, mita nounou, fokotuʻu pisinisi. Mou tala mai pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. He ko e kakai ia ʻoku ifoʻia, kau drug dealer ko ē ʻo Tonga ni, kau godfather mo e kau hā, loti mo e hā fua, ia. He pipiki ʻo ʻiusi nautolu. Pea ko e ʻuhinga ange ia ʻoku ou faʻa talanoa atu ai. Mou sio, ʻe ʻikai ke toe. Mou sio pe ko e hā e meʻa ʻoku punaka ki ai ʻa Lasa ke ʻo lele nofo e tumutumu, ʻoku ʻikai ko e koloa, ʻoku ʻikai ko e koloa. Hala ʻaupito ia. Naʻa ku ʻosi talanoa atu kia Sefo Manilala pea mo hai, pea mo Soane. Naʻa ku ʻosi faʻa talanoa atu kia Feleti mo ʻene kau tama. Naʻa ku ʻosi talanoa atu, naʻa ku ʻosi talanoa atu ki he, ko e hā e ʻuhinga ʻa e, mou tala mai ange, hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa Kalaivi ʻEtuate, vaka toutai. Hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa Teisina Fuko. Hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa Samiu Vaipulu. Hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa Sefo Manilala. Hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa Rasaki. Hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa Tuʻilakepa. Mou talanoa mai ange pe ko e hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa e kau tama. Tokolahi ʻoku teʻeki ke vavevave ʻosi hono fakalau atu he fonua ko eni ʻo aʻu ki he fuʻu kau pālangi pisinisi. Mou tala mai ange pe ko e hā e ʻuhinga ʻa e vaka ʻa e fuʻu kakai ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku nau hanga ʻo ʻiloʻi, he nau hanga sivi mei māmani, mei he fuʻu kau drug dealer māmani, ʻoku matavaivai ʻetau fanga kiʻi meʻangāue ko ena, hono sivi hotau potu tahi, ʻa e fekolosiʻaki holo ai ʻa e ngaahi vaka ʻiote, mo e ngaahi vaka fetuku drugs pea ko e hā. Pea ʻoku nau ʻai vaka ko e ʻuhinga ke hā. Ko e ʻuhinga ange eni ʻeku talanoa he ʻoku ou ʻalu pē ʻo kamata ke u talanoa hingoa. Pea ʻoku ʻikai ke u tala atu ʻe au ia. Drugs ē, drugs ē, ʻio ʻe vave ʻaupito ʻa ʻeku talanoa atu ʻi he ngaahi foʻi laine. Vave ʻaupito, ʻaupito. Ē? Vave ʻaupito ʻa ʻeku talanoa kae ʻoua leva kuo lava ʻa Kuata ʻo ʻalu ki heʻene ʻAfio ʻo talanoaʻi e meʻa ko ia ke mahino. Telia naʻa faifai ko e hā. Kuo ʻoho e kau drug dealer ke feingaʻi ke hā, ke taʻofi. ʻOku ou ʻiloʻi. Ko e meʻa ʻoku fai ko ē hono feingaʻi ʻoʻoku ke hā. Ke fakatauʻi ke ʻoua naʻa toe. ʻA eni ko ē naʻe ʻai ko ē he palēmia ʻa e niʻihi. Ē? Ke fakatauʻi ko ē ke ʻoua te u toe lea, ke u longo. ʻE aʻu pē ia kia Afi mei Moʻunga. ʻE aʻu pē ia kia Kuata. ʻOku ou fakamālō atu ki he kakai ʻi loto he hā, ʻi he kasitomu ʻoku nau fakatomala. Pea ngali ia ʻoku mou ō lotu. Ka ko e longo fuoloa ʻa Paula Naitoko ke hā. Ē? ʻOku ou fakamālō atu ʻi he hā. ʻE kiʻi tokosiʻi pē ʻi loto he polisi toetoe. Kiʻi tokoleka. Ko e kiʻi ʻilo au pe ʻoku toko ono pe toko fiha. ʻOku kei toetoe ʻi hoʻomou loto lahi. ʻOku ou fakamālō atu ki he kiʻi tokosiʻi pē he loto ʻi puleʻanga ʻoku toetoe. ʻE pehē he niʻihi. Masiʻi ko e puleʻanga ni ko e meʻa ko e hangē ko e lau, ko e kui ʻe fevale loi. Puleʻanga kui ʻe fevale loi. ʻA e puleʻanga naʻe toki ʻosi mo e puleʻanga ko eni. Pea ʻoku ou tala atu pē ʻe au. ʻUhinga pē ʻeku lea he ko e hā. He ʻoku ou laivi. ʻOku ou ifoʻia hono laivi, ke ʻafio mai Tupou ki ai. Ke hanga ʻe Tupou ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku hā. ʻOku kei ʻapulu ai e fakakaka mo fakatupulaki hono fonua. Pea ʻoku ou talanoa atu. Ko e tū, ko e ʻananga e kau drugs lalahi taha he fonua ko eni. ʻAi ke mahino ki ai, kia Pita Pua. Pea ko e fuʻu kau tū ia ʻenau fakataha ko kinautolu ʻoku nau ō malangaʻi e toea. ʻA e hemp pe ko e marijuana. Ē? Indian hemp. Ē? Ko ia ʻoku nau ō ʻo fai ko hono feingaʻi ke fakalaoʻi, ke fakaʻatā. ʻA mou ʻilo e 2000 tupu leka, 2000 mā fiha nima mahalo pē. Naʻe toutou feinga ʻa ʻIsikeli Maka ia ʻi he fakataha ko ē ʻa e puleʻanga ke fakaʻatā e tō marijuana kae ʻoange ha motu ia ke ne hanga ʻo tō, pea fakatau pea toki ʻomi e paʻanga. Naʻe ʻikai ke tali ʻe he puleʻanga. Ē, ʻikai ke tali ʻe he puleʻanga. Pea ʻoku aʻu pē he taimi ni ʻoku ʻikai ke tali. Nau saiʻia pē nautolu he hā, he pusi mo kumā mo vaʻinga fakamāfia. He hā, he tukuange ke puke holo pē ki kau leka ia ʻi lalo mo e kakai ʻi lalo kae hā. Kae nonga loto, ʻoku ʻikai ke teitei uesia foʻi konga ia ʻi ʻolunga. Nau toki pāpāti pē muʻa. Mou sio puleʻanga naʻe toki ʻosi, puleʻanga ko ʻo Vakanō, ko e hā e meʻa naʻe hoko. Hoko ʻetau ngaahi fuʻu, hangē ko ē. ʻEtau ngaahi fuʻu vaka ko eni ko ē ʻa e puleʻanga. Ko e hā? Ko e fuʻu meʻa ke ō fai cruise. Ko e weekend pē ʻoku heka ki ʻolunga. ʻAlu kau paipa, Sami Vaipulu mo e ʻotu. ʻEva he loto tahi. Ē? ʻO foki e kakai ʻa pā ʻe he mo inu mo e cruise pē ko e meʻa. Kae ke nau toki ʻalu kau taki ia ke nau ō māka ʻenau ngaahi fuʻu hā. ʻEnau ngaahi fuʻu poe pē ʻoku kei maau. He fonua ko eni, fonua fakaʻofa moʻoni. Ko e heka hake pē ko e puleʻanga ko eni ʻo Pōhiva, naʻe hā, naʻe toe hoko atu pē ki ai hā, ʻa e cruise. Pasi, ko ʻene pasi, pe ko e patiseti pe hā. Pea ō pati ki loto tahi. Ke ō hā, ʻo cruise mo lelele atu ʻo sio ki he ngaahi fuʻu poe. Naʻa faifai kuo hā, ʻoku ʻalu ha taha toʻo ngaahi fuʻu meʻa mei ai. Pea ko e ʻuhinga ngai e hā? Ko e ʻuhinga e talanoa atu ki he tū. Ka ʻoku mou ō ki ha fonua kumi moʻui, mou ngāue ai. Mou tokoni atu ki ai ʻo ngāue ke ʻi ai hamou tax, ke ngali poto, ē? Ke ʻaonga hoʻomou nofo he ngaahi fonua muli. Ē, ʻoku mou ō poupou ki heʻenau lao. Ka ʻoua ʻo tangutu kai moʻui ai. Ka mou hanga moutolu hā. Mei hangē ia ko e lau ko ē ʻa e motuʻa, ē? Masiʻi, taʻehounga ko ē ʻa e ʻofa, ē? Mono atu e ngaahi fonua ʻe mei laise ke kai, ʻū ʻe ia tuhu e kau taki fonua ko ia, ē? Ko e nofo ʻi ʻAositelēlia, tala ia ko e fonua taʻeloto ʻAositelēlia. Ko e kai mo inu mo toileti ʻi ʻAositelēlia, kae tala mai pē ia ko e fonua tēvolo ʻAositelēlia, fonua taʻelotu mo e fonua ʻoku ʻikai ke fakaʻotua, ʻoku ʻikai ke fakalangi. Ko nau, ka ko e meʻa mālie lahi ʻaupito, ʻe te sio he kakai pehē he ngali kovi, ē? Ka ko e pehē atu ko ē ke ō mai ki Tonga ni, ʻikai ke fie ō mai ia, he ʻoku ʻikai ke lava hā, ʻa e kai niu motuʻu ia mo e sevae, ē? Pea ko e ʻuhinga ngai e hā, ʻe tala atu mou ʻofa mai ʻo hā. Mou ʻofa mai ʻo nonga atu hena, ʻo ʻai ke mou ngali poto. Tuku hoʻomou hā, tānaki, veve holo heni, he ʻoku hā. He ʻoku ʻikai ke moʻoni information ia ʻoku ʻoatu. Ko hoʻomou tānaki ʻe moutolu e veve. Ē, ʻo meʻa. ʻIkai ke. Ko e ʻofa atu ki hoʻomou ngaahi fofonga. Pea ʻoua ʻe talanoa ʻe Pita. ʻOua te ke faʻa talanoa pea afe mai ki ʻAsiata he ʻoku ʻikai ke ala ʻAsiata hā. ʻO kai ha paʻanga tukuhau. ʻO hangē ko hoʻomou fuʻu kau hā. Fuʻu kau tū. ʻAlu atu e tama ko ē mo e lau miliona, ʻalu e tama ko ē mo e lau miliona, ʻosi pea mou ō tānaki mai ke hā. Ke fakanofonofo he fonua, ʻosi pea mou ō, ʻo hā, ʻo feingaʻi mai mo e kau houʻeiki ke ō mai. Ke mou ō mai, ke mou ō mai ʻo fangavale ngangau. Mou ʻofa mai tukuange sisitemi ke hā. Ke ngāueʻi fakalelei ke lava hā. ʻO hiki e fonua ke ngali poto. Ē? Ko e ʻuhinga kae lava ʻo ʻasi mo maʻanu ʻa Tonga. Ko e talu ē mei ʻanefē tuʻunga fulufulua ia. ʻA e oloolo lalo ʻi he fonua ko eni, he ngāue pē hoʻomou kau hā. Hoʻomou kau tama, mou toki ō mai ʻo tū, Ē? Pea ʻai e tū ke ngali poto. Ē? Ko e siʻi faifai pē te tau toe iku lea kovi masiʻi he talanoa ki he kakai ko eni. Pita, ʻalu ā fai haʻo ngāue. He ʻoku fuʻu fakaoli. Pea taki atu mo e kau tū, ʻave ki ha feituʻu ʻo ʻave ʻo kaukauʻi ai. Ē? ʻAve ʻo kaukauʻi ke mole e faʻahinga laumālie loto kovi. ʻUhinga ʻeku afe kia moutolu, ko hoʻomou toe afe mai ko e kau. Ē? Ko ʻAisea ko ʻene talanoa, talanoa pē ki he kakai ʻoku ala ki he hā? ʻOku ala ki he tukuhau ʻa e fonua, mo e paʻanga ʻa e fonua, mo fafanga ʻaki e drugs e fonua. Pea ko e kakai pē ia ʻoku hā? Talanoa ki ai ʻa ʻAisea. Ko hoʻomou toe holi ko ē moutolu ke mou afe mai. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau hā? ʻOku tau toe lōloa ai. Ko hoʻomou afe mai ʻo ʻilo hoʻomou ngangau, mo hoʻomou vale kukua, mo hoʻomou oha. ʻO platiaka he moʻui e fonua kehe. Ē? Masiʻi mou translate atu ʻene ngaahi polokalama ke sio ai e kau taki ʻo ʻAositelēlia. Ē? Pea mou sio ko e ʻuhinga ngāue ia hā? ʻOku pehē ai ʻa Tonga ni ko e ngāue kalasi ko ia. Lahi ngaahi loungutu fālalahi pikopiko. Toe tui leisi mo e loungutu pea ʻoku fakamamahi. Ē? Ē, kae kehe, lava ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ʻoku ou ʻofa atu ki hoʻomou ngaahi fofonga, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Ko ʻetau kiʻi polokalama ko e update pē, mo ʻai atu ke mahino ki he kau tū vale ngangau ko eni. Ke tuku ā ʻenau pipi mo e ahi, he ʻoku fetāʻaki honau loungutu ʻolunga mo honau loungutu lalo, ē? Ē, te tau toki hoko atu, faingamālie vave taha pē. ʻE ʻalu māmālie pē. Mou sio ki he ngaahi hingoa ʻoku ou puʻaki atu, pea mou siosio māmālie pē. Ē, mou sio moutolu heni he ʻe toki hanga ai. Meʻa ē, nau fakaʻamu foki ʻenau hanga teke masiʻi ko ē ko hai. Ko afe mei moʻunga. Ki meʻa. Ka ʻoku hangē ko e lau ko ena ko puleʻi ia he. Ka ko Kuata, ʻoku fakaʻamu. Hangē ko e lau, ʻoku puʻaki atu e ngaahi hingoa. Ē, ʻo tā silisili fehopokaki takai holo mo hanga tala atu pē ke mou sio. Kae tuku ke toki hū mai Kuata fakamāʻopoʻopo mai pē ke tau luelue. ʻOku ou fakaʻamu ange ke ʻalu ke aʻu. Kae kehe, ʻosi ʻilo lelei he kau polisi tokolahi, tangutu ko eni ʻoku ʻikai toe puli ha meʻa ia. Hangē ko e lau. Ka ʻoku nau fakaʻamu fēfē ke ʻoua te u kau noa ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia. Ka te tau ʻalu atu pē, ke tau hā, ke tau ʻai, tau tafi ai leva e fonua ke maʻa. Pea kapau he ʻikai ke toe maʻa, ʻai ke ʻilo ʻe māmani ko hai. Ko Tonga ni ʻoku ʻikai ke toe loi e meʻa ʻoku tala mai ʻe he kau faiongoongo muli. He ʻoku nau fekumi mo nau ō mai. Ko tau ō fakafisifisi pea tau tala mo tau fengi ke tau hanga ke. He ko ha loi. Pea kapau naʻe ʻikai ke mau lea he taimi ko ia. ʻOku ou fakaʻamu ange. Ko e faingamālie ka mau hanga tala ange kau faiongoongo ʻa e meʻa ʻoku hoko he fonua ko eni. Pea mo titeila pea ʻave hingoa kae tuku ke nau ō mai ange ʻo fakatotolo pe ʻoku moʻoni. ʻOsi moʻoni, moʻoni pea ʻoku mau tangutu mo e ngaahi fuʻu hā. Ngaahi fuʻu lēkooti. Mau tangutu mo e ngaahi fuʻu lēkooti. ʻA e hala fononga. Mo e meʻapango foki he ko e kakai ko eni ʻoku nau ngāueʻi ko e fuʻu kakai Tonga ʻoku nau hā. ʻOku nau ngāueʻi, ʻoku ngāueʻi he kau tama ko eni. Pea ʻoku hā. Kovi foki e vahe hono ʻoange, pea kalasi eni ʻihu ange ʻikai ke kakato. Pea ko e hā e meʻa hoko. Pea ʻoku ʻomi leva fakakakato mai kia ʻAsiata ke ne pukepuke ʻū meʻa ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou lea ai mei fuoloa mo toutou tala atu pē ki heʻene ʻAfio. Ke ne hanga fakatokangaʻi. Ko e fonua ko eni, ʻoku langa ʻaki e founga langa fakamāfia. Ē, langa he kau drug dealer ʻi he founga fakamāfia. Kae kehe, te u kiʻi koma ai. ʻOfa atu ki hoʻomou ngaahi fofonga. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Tau toki hoko atu he polokalama hoko. Ka mou meʻa ā.